Sekretáriu Estadu Igualdade halo enkontru ho Grupu Traballu Jéneru Interministeriál kona-ba programa prioridade governu nian promove igualdade jéneru iha Timor-Leste. Enkontru Grupu Traballu Jéneru Interministeriál ne'e realiza salaun Mabara Timor Plaza, Dili, tersa-feira, loron 17 fulan Dezembru, tinan 2024. Sekretáriu Estadu Igualdade, Alvina Sousa de Carvalho, hatete, enkontru ba dahuluk hodi introdús mekanizmu Grupu Traballu Jéneru ne'ebé haktuir iha rezolusaun númeru 35/2017, estabelese iha nivel nasionál no munisipál. Tuir nia, mekanizmu Grupu Traballu Jéneru importante tebes, tanba lidera husi Diretór Jerál ho Prezidente Autoridade no administradór munisipál sira mak halo desizaun ba promosaun igualdade jéneru iha sira ida-idak nia instituisaun. Tenke fó oportunidade ba feto sira hanesan tuir formasaun sira hodi hasa'e sira-nia kapasidade, hasa'e skill ba lideransa nian no seluk tan. Tenke fó oportunidade hanesan mane maluk sira. Enkontru ida-ne'e hanesan enkontru ba dala uluk hodi introdús mekanizmu Grupu Traballu Jéneru ne'ebé haktuir rezolusaun númeru 35/2017, estabelese iha nivel nasionál to'o munisipál. Mekanizmu Grupu Traballu Jéneru importante tebes, tanba lidera husi Diretór Jerál no Prezidente Autoridade no administradór munisipál sira. Ita-boot sira mak lidera no halo desizaun ba promosaun igualdade jéneru iha ita-boot sira-nia instituisaun ida-idak. Wainhira ita-boot sira iha ita-boot sira-nia instituisaun mak promove igualdade jéneru, liuhusi apoiu feto sira atu tuur iha nivel foti desizaun ka nivel jestaun sira, fó oportunidade ba feto sira atu tuir formasaun sira, hodi hasa'e sira-nia kapasidade no badaen ka skill sira ba lideransa, ne'e katak ita-boot sira hanoin di'ak no iha dedikasaun atu enkoraja no motiva feto sira hodi bele hetan oportunidade hanesan ho mane maluk sira. Knaar importante husi Grupu Traballu Jéneru maka atu asegura implementasaun abordajen integradu jéneru iha polítika, programa no orsamentu kada instituisaun nian. Atu halo knaar hirak-ne'e iha nivel munisípiu no iha nivel munisípiu ho focal point husi Sekretáriu Estadu Igualdade Jéneru nian ne'ebé maka apoiu Prezidente Grupu Traballu Jéneru hodi hala'o nia knaar tuir rezolusaun haruka. Tanba Prezidente Autoridade no administradór munisipál sira maka foun no mós iha nivel nasionál. Iha mudansa ba kargu xefia sira maka sei hakarak konvoka enkontru ida-ne'e atu haree hamutuk mekanizmu Grupu Traballu Jéneru nia lala'ok no mós identifika dezafiu sira ne'ebé mak mosu iha nia implementasaun sira. No ikus ita sei bele trasa estratéjia foun hodi hadi'a mekanizmu Grupu Traballu Jéneru sira. Enkuantu Sekretáriu Asuntu Sosiál Munisípiu Covalima, Fimone Cardoso, konsidera asuntu ne'e interesante tebes, tanba programa ida-ne'e atu hakbiit partisipasaun feto sira, liuliu ba iha nivel foti desizaun nian iha instituisaun ida-idak governu nian. Delega ha'u mai partisipa iha ita-nia workshop ka serimónia kona-ba grupu traballu ba jéneru ne'ebé realiza hosi ita-nia Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Igualdade Jéneru. Ne'ebé ha'u sente interesante tebes tanba programa ida-ne'e programa atu hakbiit ita-nia partisipasaun feto sira liuliu ba iha foti desizaun ruma liga ba servisu tomak ne'ebé maka ligadu ho ita-nia nonu governu nian. Ita sei esforsu tomak, sei halo ita-nia feto sira sei hola parte iha foti desizaun iha nivel polítika ninian, mós iha nivel polítika ninian, ita rai liu ba iha dezenvolvimentu ninian. Atu nune'e sira mós bele hola parte ne'ebá, hola foti desizaun ba dezenvolvimentu ne'ebé maka di'ak ba ita-nia povu ho rai ninian. Agora daudaun ita munisípiu Covalima, ita mós iha diretora servisu munisipál na'in haat, maka ita enkaixa iha servisu munisipál Covalima ninian. Ne'e mai hosi diretora edukasaun, jestaun merkadu, diretora ONG, ho ida tan. Ne'e maka ita ha'u dehan. Agora daudaun ita inklina mós sira iha parte governu nian, mós iha parte hotu-hotu, iha xefe suku mós iha, ita xefe suku na'in ida, xefe aldeia lubuk ida. Ne'e mak ita haree ona katak ita mós agora daudaun ita promove feto ba iha parte hotu-hotu. Reportajen Senhoria Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.